sekarang aku lagi mau mukbang 2 bakso dan 1 mie. Tapi ini yang di belakang masih ada. Kamu nggak tahu ini enggak. Sebentar ya. Ayo kita let's go makan. Tapi ini mie-nya udah tinggal dikit ya. Ini sih udah enak. Jadi ada 3 nih. Ini yang ke-1, kedua, dan ketiga. Banyak banget ya. Nggak kelihatan. Wah, kok tumpah soalnya. Nah, tapi mie-nya nggak pedes. Ininya juga nggak pedes. Ya Allah. Tadi kita habis pulang ngaji. Kita habis makan ini mau let's go main. Tapi kita nggak tunjukin di sini ya. Oh iya, cara subscribe atau langganan di channel aku, caranya gampang kok. Tinggal pencet subscribe atau langganan di bawah ini yang berwarna merah. Nah, kalian pencet sampai berwarnanya abu-abu dan dipencet loncengnya. Jangan lupa di like juga dan juga di share teman-teman kalian. Di komen juga boleh kok. Ya Allah, gak berjajaran. Ya Allah. Ya Allah. Kita gunakan tisu. Dan sekarang aku hanya mau palu. Ya Allah. Yang ini, yang mangkok oranye ini nggak kita makan, cuma untuk kayak ngambil gitu-gitu makanannya dah. Ya. Ini juga ada sendok untuk aku pakai kuah kok. Kalau orang mau bikin apa semua harus pakai modal. Nah itu kan masalah jati begini. Agak pedas, mau cobain? Mau cobain? Agak pedas ya? Iya nggak pedas. Agak pedas. Kalau ini kata aku nggak pedas-pedasan yang ini. Cobain dah. Cobain. Iya. Iya Gus. Padahal warnanya nih kayak tuh kayak nggak ada kayak biasa gitu. Tapi kalau ini merah nggak pedas. Walaupun ini warnanya. Iya, aneh banget ya. Saya bisa begitu. Lebay. Aku udah bertahu. Muka aku merah. Keren, bener-bener bagi 2. Merah. Ini juga kalau tadi di situ kayak ada merahnya. Pink-pinknya juga ada. Iya. Kalau aku tadi yang pink tadi aku ini. Hai guys, sekarang aku lagi kepedesan, jadi kita ngambil minum. Ayo. Guys, ayo kita ngambil minum. Ini dapur aku. Nah, ada benar. Kita mau ngambil minum. Ini gelasnya. Kita minum. Aku sebentar ya, aku isi minumnya dulu. Aku makan kuah yang bakso itu tadi pangsit. Beres banget. Ya. Ambil gelas. Mana ya kita makan lagi ya. Lo, enak tau. Apa? Itu salah. Guys, kesamaan. Iya apa? Sekarang nih kita sudah mau habis. Tapi tinggal sisa kuahnya. Boleh. Guys, kadang aku lagi minum kuahnya.
Oke guys, kita udah habis. Soalnya kita udah kepedesan. Jadi oke. Kita mau taruh ke dapur dulu. Let's go. Udah susah. Ini taruh mana? Terus udah yuk. Mama. Soalnya pedes. Oh ya, lupa. Lupa sebentar ya. Yuk. Ayo. Dia udah duluan. Maaf ya, aku agak berantakan tempatnya. Nih, kita taruh di sini dulu ya, sebentar. Sekarang mau minum. Berbagi dulu. Jadi tolong di subscribe ya dan di share ke teman-teman kalian. Nah, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.